rumah panjai kitai. Kitai betemu baru ke sekali tu ba tusun ti ke 139 Cherita Empulu. Ditu kita deka ninga ke pengawa bala nembiak ke deka bepadah ngagai tiga buah rumah ngambi ke sida nya datai ngagai pengerami nikah Lansam seduai Empulu. Sawing seduai ujan udah ngaku bepadah ngagai rumah Surang. Berauh seduai nyangun ngagai rumah Bar lalu Entili seduai Kau ngagai rumah Jimbau. Nyadi rumah Bar tu ka jejauh mimit iya nya tadi ngilah rumah Surang. Kira iya bisi pejalai semak tiga jam pia meh enti iya baka kitai diatu nyau bisi jam. Tang laban sida nembiak tu kandang orang ke rumpas sereta tegar bejalai nadai mesa ke nya dilawa seduai iya. Laban nya jauh mimit tadi dia deh berauh seduai nyangun diasuh tumu agi ari sida bukai nurun kin. Nambah ke nya sida iya enda dasuh bangar rindang sereta udah betemu enggau orang lebih agi tuai rumah lalu madah ka reti pejalai sida nya tadi ke dasuh bepadah dia sida iya enda tau enda lalu mulai kediri baru. Pia ko pesan Ging enggau sida enam nya. Sida iya nadai mega mayuh jaku. Nyadi tumu pagi siti agi urap hari dia berauh seduai nyangun lalu nurun ngicha ke tumu agi datai ba rumah bar. Nyadi ba randau sida lemai nya sida iya mega lalu bebagi ke pengawa iya ke patut dikereja iya nya baka besalai ke jelu, bepansuh, mela upa pantu enggau upa bukai. Nyadi lauk ke dikena nyambut orang ke datai endang dibagi. Lansam ngagai tiap-tiap pintu. Kebuah tiap pintu enda tau enda bisi lauk enggai ke orang ke duduk ba ruai tadi nadai lauk dempa maya orang ke berendah makai. Lauk nya sida iya manduk kediri empu lebih agi baka upa tau semina utai ke da pansuh bisi jagih ke lansam dua ruas pintu. Sida bukai ke mayuh agi dagih ke iya iya nya sida nibung sebilik sida labuk enggau semua menyadi sulah entua nibung baka sida emparan, jenau, ina enggau sida bukai. Tudah ake ugan semina nerima dua ruas mimit aja pansuh nya tadi. Engkau enggai bemayuh uchu ansam nadai orang nutu ruai aku dah laban sida enda nemu aku nya nadai orang bebela. Pia ku tudah tuai bejaku ari tisi. Ini nemu ake ka bala pengabang te bisi tesat duduk ba ruai di deh. Tentu meh sida iya deka di yang tadi deka mantai ka sida iya utai dempa. Enggai nyadi enda ga. Ti orang iya duduk ba ruai di malu ke ning ti deh mantai ka utai. Pia ku bau. Kasih tudah ake. Ukai ke baka bisi orang empara ke iya. Udah ga tudah tuai enda tentu dapat. Ku sida ke enda indu bejaku ari tisi. Nai, sapa kita ke indu ke lantang nadai ribat pengawa. Tau meh mantu aki ugan nya nyumai enggau betanggung ke utai keruai iya ari bilik din. Pia ku ujan bejaku. Amat nya. Amat endar utai ke disebut bakih ujan nya tadi. Nyadi jangka aku meda ni ga kitai manduk lauk enggau nanggar ke periuk asi bebilik iya mayuh kitai serumah tu bisi tubuh da bagi ne lebih agi sida ke enda indu pia ku iluk ga bejaku. Kira iya nya tadi nyukung penemu ujan meh iya nya. Nyai bepiak panu uchu ulih aku nangga ke periuk deh ku tudah ugan ke nyaut. Sinu ninga jaku tudah tuai ke idup ka siku iku kenyau ari bini iya ke udah nadai ninggal engka bisi lima taun ke udah. Nyadi aki ugan tu nya tadi idup bepanggai ba penyinu sida serumah ke meri iya berau. Disili iya ngena tudah anak ikan ke ulih bubu iya ba Sungai Tepus ari ili penaik sida iya. Pia mega maya ke uhh bisi berubat orang tudah tuai laban iya kena sigi manang deh. Baka besudi, begama enggau belian. Iya enda minta enda enda deh minta minta upai duit iya. Tang meh asal udah deh kawa ke orang berau menua tachu setachu kini au mayuh agi ari nya kini udah meh nya. Mesa ni ga berau ke dempa tudah tuai. Setachu engka bisi dua hari iya makai ku jerita wai. Tang agi ingat kita udah iya ke diberi manang seribu ari panggau ubat gayu deh. Nya ke ngasuh iya nya tadi nyau enda pedis enda sakit agi iya. Berau ba tajau iya pan mayuh ga penuh. Nyau lantang endar deh pengidup enggau pendiau aki ugan tu udah iya ke ditulung manang seribu nya. Aaa nya pulai ngagai sida ti berunding nulung aaa aki ugan bebela tauka empara utai ba bilik iya maya ke rami lansam seruai empulu nyila. Dia deh bisi orang dua iku diri menyanak. Iya ke idup kediri-diri ngelama tu. Indu nya enda iya agi ubas orang lalu anak iya kira ke baru darab ketan meh ku jaku orang. Nama indu nya Entebari lalu anak iya benama Puyu. Laki Entebari tu suba benama Entusa. Iya ku cherita Parai ngetah nyatu engka bisi lima taun tu ke udah. Nyau deka serebak enggau pemati bini uhh aki ugan nya tadi. Iya enda temu sapa ke munuh entusa tu tadi laki entebari nya. Tang meta dipelaba ke tauka disangka-sangka sida serumah deh. Sigi orang sepiak nyin. Au. Maya orang nya ke nyemalau sebelah kampung tetemu ke iya laban iya ke siku enti nyu dep besaup ku sampai ke ngelima enam iku dep besaup ke iya dih nyu ulih laban tudah tuai. Baka nya ku runding sida serumah tadi uhh kebuah entusa tu ke nadai temu penunga. Tang meh kereban kena iya nangkan nyatu nya agi bisi ayan ba langkau iya. Tu nya temu sida dudi lebuh sida ngiga iya deh. Laban langkau nya temu sida serumah lebuh ngiga iya deh. Tang sida neging serumah enda berani ngiga iya jauh kin. Tauka jaku kitai nya tadi bebalas ke iya. Laban nadai orang ngulu ke sida iya. Maya nya sida iya bedau bisi bujang berani iya ke patut ngulu ke sida iya ngiga tauka bebalas ke tudah entusa ke mati enda temu tunga nya tadi. Semadi nyau datai ba tubuh nibung ke bebalas ke pengawa orang ke naban ke menyadi iya empulu. Nya baru orang di menua nya nyau bisi tebantai ayan orang ke berani nyadi tuai kayau. Orang menua bukai Nyau mengeri enda berani ngachau bala Iban ngilah Bukit Kelingkang tunga kitu. Au nyau ngenang bini niang Tusa tu tadi iya ke benama Entabari nya lalu anak iya benama Puyu. Seduai menyanak iya mega sama enda kala tinggal enggau indu sekayu rumah nya tadi lebuh bebela ke utai ba bilik sida tuba. Iya ke bendar apai Entusa seduai apai tuba baru dua kali betunggal. Nya deh lebuh tudah Entebari tu endang bebendar amat iya nulung ngereja pengawa ba bilik tuba maya nya. Lebuh ke bebela seduai menyanak nya endang selalu dibai sida tuba tu sama makai ba bilik sida iya dia. Tudah puyu taja iya baru deka ngangkat diri dara. Nemu endar mega tudah tuai tadi ngereja utai kendang ungkup iya nulung aka iya empulo. Nya alai lemai nya da lebuh sida iya ke berandau lalu ngenang orang ke diasuh mantu tauka nulung tudah aki ugan empara ba bilik iya dia entebari madah kediri ka nulung aki ugan bebela ba bilik iya. Sekumbang pengerami lansam seduai empulu ke nikah nya. Ooh manah nya wai tadi ka mantu aya ugan nya empara ke iya pia ku Lunggak bejaku. Nya meh wai sinu ga ku meda aya nya bangat nadai orang ba bilik iya. Baik mayuh ga bala kitai serumah mantu seduai endu ditu. Nya alai awak ka kemeduai nya uhh menyanak nya mindah ga ari bilik tu ngagai iya kin ke nulung iya. Pia ku Entebari bejaku. Ninga jaku Entebari nya tadi nama enda pengaga ati sida serumah deh. Tudah ugan bisi ga dipeda berupai tuchum. Lantang mua iya ninga Entebari seduai anak iya pulu puyu nya tadi deka nulung iya empara ba bilik iya. Nya alai ku cherita dua hari da meh lansam seduai empulu deka nikah dia Entebari seduai anak iya puyu lalu berengkah bekemas ke utai dalam bilik ugan. Betuchi tauka bebasu ke pinggai enggau mangkuk. Iya ke deka dikena mantai kelauk ke dempa orang. Ukai semina nya aja meh. Au. Bilik ugan mega lalu diberesi seduai mindai iya. Semua utai ke dalam bilik nya sigi dikereja tebari seduai anak iya. Ikan ke ulih bubu ugan tu tadi sigi dibela entebari memagang. Enti ikan nya mayuh Dia iya lalu dikasam tebari udah nya. Nyu nyamai meh pengidup tudah aki ugan udah nya tadi sekumbang tebari seduai anak iya puyu ke bisi nulung iya ngereja utai dalam bilik iya. Udah bekemaska semua utai nyau lemai pulai ga seduai menyanak iya ngagai bilik seduai iya empu ke ba tengah-tengah rumah ngimbai bilik ujan. Hari siti, tumu ga seduai menyanak iya mansang baru ngagai bilik ugan. Nya alai tiap-tiap hari meh seduai menyanak iya deh berundang ngagai bilik ugan ari bilik seduai iya empu. Aaa nyadi diatu kitai ngelengka ke sida serumah iya ke nyendia kediri deka nyambut penatai pengabang. ngagai pengerami nikah Lansam Seruai Empulu. Kitai ngenang malam siti. Dua malam pengawa seruai tu ka nyadi. Dia Lansam tak bisi mimpi iya. Tak mimpi betemu enggau Bungai Nuing iya kendang orang kendang sigi selalu nulung mandung iya. Petara kendang mai iya ari menua sida iya da Belambang da din ngagai menua sida Neging. Dalam mimpi nya tadi, dia Bungai Nuing bejaku enggau Lansam. Lansam, aku beratika pengawa seduai empulu ke nyendiaka diri deka nikah tiga hari agi. Manah ka peda aku. Chukup magang mega utai disedia. dikereja kita. Aku sigi tiap hari nilik kita ti ngereja pengawa enggai ke utai nya bisi salah enda betul. Laban ti utai bisi salah dikereja kita reti nya aku enda ngereja pengawa aku buat keling. Maya meda utai enda menuku dikereja sigi nganu iya. Semua kitai sigi danu iya magang ukai aku aja. Nya alai aku meda semua kita kayu rumah chukup nemu begulai enggau pangan diri ngereja pengawa. Taja pia aku ka nanya lalu nuku ka kereban ka dikena di nikah. Reti udah chukup magang pia ku Bungai Nuing. Nanya Lansam dalam mimpi iya. Iya bedau sempat alai Lansam tu nyaut utai ke ditanya ke Bungai Nuing nya. Dia iya madah ngetu-ngetu dulu sanu anang guai terus ngagai saut aku ngagai Bungai Nuing. Pia ku iya nya alai ka penda Lansam ngasuh ngetu nya alai ba tusun ti ke 139 tu. Aku mai kita ngetu ditu dulu lalu ba tusun ti ke 140 kita ninga ka bekeni ku saut Lansam lebuh iya ditanya Bungai Nuing pasal pemisi pekayan tauka reti nya baju semua ke dikena iya meh nya lebuh maya seruai empulu ke nikah ila nya ke deka dituku ke Bungai Nuing bisi enda iya. Alai anang guai uhh anang guai ridan kita ya. Nganti kitai betemu baru enda lama agi ari diatu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat.